Ìyàtọ̀ ni ó wà láàrin wíní-iná àti mùnú. Àti wípé kí ni ó ń jẹ́ wíní-iná, kí ni ó ń jẹ́ mùnú. Mùnú òun ni wíní tó kéré jù nínú ohunkóhun. Tó bá yẹ pé ó ṣeé ṣe ká fọ́ ohunkóhun sí wẹ́wẹ́ àbí ká sọ pé ká gé ohunkóhun sí wẹ́wẹ́. Débi tó yẹ pé ó kéré jù, ká sọ pé bí mo ṣe mú tákádá ìdání, ká sọ pé bí mo ṣe yá yìí, mo tún yá. Ǹjẹ́ ẹ rí? Ká sọ pé mo lè máa yá lọ títí ayérayé. Ó ti ṣùṣù, ó ṣe kékeré lọ mi. Ká sọ pé mo tún ṣì lè máa yá lọ bó ṣe kéré yìí. Mo tún ṣì lè máa yá lọ. Títí tá máa fi rí tó kéré jù. Ẹ mọ̀ pé tó kéré jù kò lè ṣe fojú rí. Ó lè tẹ̀sí tóbi. Ṣùgbọ́n ká sọ pé mo ṣì tẹ̀síwájú láti máa yá lọ bó ṣe rí kékeré. Mo ṣì ń yá lọ. Títí tó máa fi kéré. Tó yẹ pé mi tẹ̀ ń lè fojú rí mọ́ láti kéré jù. Òun là ń pè ní mùnú. Mùnú ni ó dẹ̀ parapọ̀ tó di nǹkan. Fún àpẹẹrẹ, bí mo ṣe jẹ́ èèyàn ẹlẹ́ran ara báyìí. Mùnú òun ló parapọ̀ tó di odidi tẹ́ fi ń rí mi báyìí. Mùnú òun ló parapọ̀ tó di odidi tẹ́ fi ń rí ẹ̀yin náà báyìí. Mùnú ni apá kọ̀ọ̀kan tó fi ń di odidi. Òun ló di ìwé tí mo mú dání. Òun ló di ike tí mo mú dání. Òun ló di gbogbo ohunkóhun tó kéré jù nínú ohunkóhun. Òun là ń pè ní mùnú. Mùnú ò ṣe fojú rí torí pé ó kéré jọjọ fún ojú wa láti rí. Kí wá ni wíní-iná? Wíní-iná ni wíní tó kéré jù nínú ìmọ́lẹ̀. Ẹ wo bẹ́ ṣe ń wo ìtànṣán ìmọ́lẹ̀ tí mo mú dání. Tó bá yẹ kó ṣeé ṣe kí ẹ ṣe òsúnfà ẹ rí wípé wíní-iná òun ló parapọ̀ tó di ìtànṣán ìmọ́lẹ̀ tá à ń rí tó tàn jáde. Lédè kúkúrú, wíní-iná òun ni wíní tó kéré jọjọ jù nínú ìtànṣán ìmọ́lẹ̀ àbí ká sọ pé nínú ìmọ́lẹ̀. Ṣùgbọ́n mùnú òun ni nǹkan tó kéré jọjọ jù nínú ohunkóhun. Bóyá tákádá tí mo mú dání ni o àbí ara mi o, ohunkóhun nǹkan tó kéré jù tá lè mú jáde nínú ohunkóhun òun ni mùnú. Mo lérò pé ẹ ti mọ ìyàtọ̀ tó wà láàrin wíní-iná àti mùnú.